Бисмиллах. Амад. АллахӀ Дала хӀунда кхоьллина ду вай? Шен цхьанна Ӏибадат дайта. ТӀаккха лайшна тӀехь долу декхар хӀун ду цара АллахӀана дӀадала дезаш долу? Вай цунна Ӏибадат деш хенахь юкъахь цхьа хӀума хилийта езаш яц. Цхьа юкъахь хӀума ца хилийта, АллахӀана цхьанна Ӏибадат дайта. Вайна тӀехь долу уггара доккха декхар хӀун ду? Тавхьид ду, тавхьид бохург ду, Дела цхьаъ варгахь ду Ӏибадат дечу хенахь. И тавхьид бохуш долу дош хӀун дош ду? Шен Ӏибадат хьакъ волуш цхьа де ма вац АллахӀ воцург, ла илахӀа иллаллахӀ. Ла илахӀа иллаллахӀ бохург ду, сиха ма вала. ТӀаккха и ла илахӀа иллаллахӀ бохучун маьӀна хӀун ду? Шен Ӏибадат хьакъ волуш цхьа де ма вац АллахӀ воцург. Уггар доккха долу къа хӀун къа ду? Ширк ду. Ширк ду. И ширк хӀун бохург ду, дийцахьа суна? Ширк бохург ду, АллахӀ Ӏибадат дечу хенахь, АллахӀ цу юкъахь стаг витар, я цунна цхьаъ нисвар. Къайле хууш цхьа а вуй АллахӀ воцург? Ца хаьа цхьаннена. Муьлхачу динехь ву хьо, Ахьмад? ХӀун дин ду хьан? Ислам ду. Ислам ду. ХӀун бохург ду и ислам, Ахьмад? И ислам бохург ду, лекха сийлахь волчу АллахӀа муьтӀахь хилар ду цо хьайга, де аьлларг деш, цо хьайга ма де аьлларг Ӏад деш. Оцу исламе маса богӀам ду? Пхиъ богӀам. Пхиъ богӀам. Муьлхачу богӀуш? Шахьадат далар, ламаз дар, закат далар, марханаш кхабар, хьаьжцӀа вахар. Ахь элира шахьадат далар аьлла. ХӀун бохург ду и шахьадат? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ДагадогӀу. Иймане маса богӀам бу? Ялх. Ялх. Муьлхачу богӀуш? АллахӀна ийман диллар, АллахӀа кхоьллина малайкаш дуй хаар, АллахӀа дахкийтина жайнашца ийман диллар, АллахӀа бахкийтина бу пайхамаршца ийман диллар, къематде хӀуттур хилар ийман диллар, дика а, вон а АллахӀера дуй ахь ийман диллар. Муьлхха цхьа кхо Ӏибадат хьахдехьа? Ламаз эцар, ламаз дар, Къуръан дешар. Масалан, и ламаз дар, ламаз эцар, Къуръан дешар Ӏибадаташ ма дай уьш? Да. ТӀаккха вай деш долу Ӏибадаташ АллахӀа вайгара къобалдина хилийта муха, хӀун дан дезаш ду вай? Уггар хьалха дог цӀена хила дезаш ду АллахӀана дуьхьа деш. Цул тӀаьхьа АллахӀа ма бохура, пайхамара ма гайтира дан деза. Вай цхьа хьукам дечу хенахь, вай динехь, мича метте хьовса дезаш ду, мичара хьаэца дезаш ду вай? Уггар хьалха суннат Къуръан чохь ду, цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла болу сахьабаша хьадахкийтина суннат ду цунна тӀаьхьа даьлла. Уггар хьалха Къуръан чуьра, цул тӀаьхьа Делан Элчан суннатера, тӀаккха асхьабашка, табиӀинашкара, цаьргара уьш ма-кхеттара хьаэца дезаш ду. Да. АллахӀе кӀант вуй? Вац. Хьан олу АллахӀе кӀант ву? Бусулба боцуш. Керста нах бу, правильно? Ахь хьо бусулба ву ма бахий, бусулба дин, ислам динехь ву баха. ТӀаккха пайхамар вийцаш ву хьо, пайхамар суннатан тӀехь ваза веза, суннат хьаэца деза, и пайхамар веза, веза бохуш дийцаш ву хьо. ТӀаккха мила ву и пайхамар? ӀабдуллахӀи кӀант Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏалайхиссалату вассалам. Мича меттехь вина ву иза? Маккахь. Маккахь вина. И Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, нахана дин дӀакхайкхо вогӀучу хенахь масса шо хилла цунна? 40 хилла. 40 хилла. Оцу Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мича меттера мича хӀижрат дина? Меккера Мадинате дӀавахана. И Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀакхелхинчу хенахь масса шо хилла, Ахьмад? 63. 63 хилла. И Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мича меттехь дӀавоьллина? Мадинатехь. Мадинатехь. И Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьаьнга ваийтина вара иза? Массо а адамашна. Массо а адамашка ваийтина вуй? Ӏарбошна ваийтина вара иза, нохчашна а ца ваийтина. Нохчашна ваийтина вара иза? Массо а адамашна. Массо а дуьнен тӀехь долу адамашна ваийтина вуй? ТӀаккха лайшна вайна тӀехь долу Ӏибадат, вайна тӀехь долу декхар хӀун ду вай цу Делан Элчанна дӀадала дезаш долу? Уггар хьалха пайхамар везар ду. Везар. Пайхамар бакъвар. Пайхамарна муьтӀахь хилар, пайхамаран суннатана тӀаьхьа вазар. Масалан, адам дала а делла, и каш чу дӀадуьллучу хенахь цунна хоттур долуш хаттарш ду? Маса ду уьш? Кхоъ ду. А муьлхачу ду уьш? Хьан Дела мила ву, хьан дин хӀун ду, хьан пайхамар мила ву? Къематде маца хир долуш ду хаьий хьуна, Ахьмад? Цхьанне а ца хаьа, АллахӀ ву. Цхьанне а ца хаьа, АллахӀ ву. Дика хир ду, АллахӀ реза хуьлда.